أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, wajamalifu, mundungao au mtsondungao kabla ya pvani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rishewa na miraji leo, wandru pia wajiviwa. Mana leo siku nkuu kabisa ya maislamu, woka pvamoja, waonana, warongodzana. Iyo nde muhimu. Be watukufu, isiku ya pvo jana, Mwenyezi Mungu aripva neema, arishukidia neema. Mana ipvo jana, iyo nde isuku wengi wa idunia wakojua amba ne pvwa shindru urongola Komori. Komori wana ntrunda titalini wa wanne. Tasirika wa mwendzeho na wasudisiwa Komori, rerongoa Komori wasudisiwa Kameruni, amba Komori Juzur el Kamar, amba o sikari sijue ntsi iyo. Basi siku ya pvo jana, Al Imamu Azali Assoumani, wo nde aja arivinge zine mazini. Wende ya, Mwenyezi Mungu amba ibahati yaje arenge usukani wahe Union d'Afrique. Vavo, risirongoa wajau, amba uwo mwana wa baraka. Uwo mwana wa baraka. Isuku Ifarantsa yapare Coupe du Monde, wandru warongoa amba mwana wa baraka nde Chirac. Basi wasi leo isuku rapare coupe ndi bwavu ya Afrique. Na mdru avinge zibaraka zo, Al Imamu Azali Assoumani, Mwenyezi Mungu ndo amba ibahati. Vavo kila mdru ikao amba asiwana na zingema zo. Wasi karisijua hali ritso mhukumu mdru uwo, mana wasi karisina ta hukuma za humhukumu. Be wo rumshitaki, rumshitaki nda ha Mwenyezi Mungu hoho. Leo nde suku rakoja djeriwone wavendze Komori, na woka waivendze. Hakika, zintrongo zaigiri Paris, zo ntrongo amba ne wantru marde wao, wantru marde wao, nsirépéter tsena, wantru marde wao, wo ndo laka lazimu wamidzwa sur le poteau, pam, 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 wafumwa. Idilo Ngazidja kwamba ta mdru na adui yahe. Basi nde wantru wa Maître Mshinda waka Paris pvo jana. Subhanallah. Handani, mana irongoa amba baladina hadha haswa. Pvani ndo pvanu wami tsa sima, mtsanga ni sima. Psone bahari tsiyo hao. Wa Mwashili ndi pvarongola Mwashili ndo wa madji mzinga. Yo tarehi rimpara pvapvo madji yo fanya ituru halini. Pvapvo, ravani, nde rongoa ezi kweli. Mana siramoka mtsanga nsima hunu, wasuka mafiero, wasuka makini, na zirongoao. Mana hunu, ziara nde udju pvapvo. Onde pvanu mudji wa sima, walawa, nde likoho. Umkiri muhu wa handa na rube Shirazien, wo undwa nde sima pvanu, wa pvapvo udju pvapvo. Wawasereka pvanu, marde pvani, wasuka makini na zirongoao, wasuka makini na hukamba ne rahatru, wasuka makini na hukamba ne rikaliliwa na zimpinga zo saba zahe umudji wa sima. Watukufu, isiku ya pvo jana, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wahenda swafi uhimi usangalia wandru wakapvo djana Place de la République, Paris. Usilani matsozi parce que wamwangalie zisura, usura ngwamba wanu wanadamu ikamba ika lazimu wakemba wana akili. Wandru waka lazimu wavinge Komori. Bera hari pvao ramwangalia risipara mba inde madilingwe. Bebe nelo usoma. Handani, ndo mwananyangu Maître Mshinda. Wamisira Maître Mshinda, parce que wamtsaparo hona wabuwa kabini yaho pvahano, tsidjuwa hata Maître ni hali yaho, hazi yaho wafanya. Be nsira mwanambila mba o Maître Mshinda, su respecte. Maître Mshinda, zuwa laguwa pvo djana. Zuwa laguwa pvo djana, yaani hata mwana wa udzadeni katsusubutu pvowa umwaha ule. Tawasi rono haya, amba ule mwana wa shavi, ala harimwa libavu la havi, amba ule ala harimwa mudji wa Bimbini, bali adjala harimwa libavu la Shisiwani. La ilaha illallah. Pvanu wasi karitsatsaliwa na ndrongoo karakozidjuwa, be Mwezi Mungu kweli tswana adja asiri pvenuliyazo. Huka atsarengesiya maudhui ya Komori. Mwezi Mungu afanye ndrongoo za hatsungu ati harimwa itamita. Wapashiya wanda djipara Farantsa. Wakati unu, wao kapvakana bakondo zingwa maesha mardo wasi, wao, Mwezi Mungu wale awavingi umoja umoja, wasalia kupasha madjahazi, waita wapvira Maore, wasalia de halo, waka Maore, waka Ngazidja, wafanye taratibu ta wangia Farantsa. Basi, ili dhwalimu la hwisa la kabaki. Loro la Faruku. Wo ndo wahwisa kabaki, mana pvani fikira mba ne ntrongo zisa kafutwe parna tsena ntrongo kotso hadu wo wale. Wakotsa ha Mwezi Mungu adja arangise pvo wanyu, amba wanyu de ya maadui, de ya ma zinuhusi zahe Komori. Pvani Ikomori ibasauha. Tsena sirongoa hadjikala amba pvani, nyangu Mwezi Mungu arisikianiwe, ta rimononi, rimudjuwani, pvapvo basi Ikomori ibasauha. Maître Mshinda, tsifikira amba leo pvo rashilwa na miraji, ipvo djana discours yaho, ya kwendelea na ntrongo za miraji, mtrume, alawa, arengwa, apvelehwa miraji, yo elewa, ahedzwa mbinguni hoho, de halo, mana pvale siku yapvo djana, ika makola kwa ntrongo marde iyo. Be ari mshuo himari, mudjenye sambani, wanyu de kamvendze Komori. Wanyu de kamtsaha mwone Komori shuke ngamani. Bali ta Mwezi Mungu pvwa mtsungua Al-Imam Azali Assoumani. Anda muhedza harimwa idjarada ile. Rika hale pvapvo. Rika hale wa Komori, risike malaba. Rika hale karakona zini. Mtsudjuwa mba kifarantsa ho mlaguwe, de halo ye négociateur arongowa, daula mavajani. Fahardini, hundza enguo, rangalie. Na pvapvo ariba hona mma wakautowa wende tsiza sharabu wendo wasome. Pvale ilimu, ile Komori pvani ya pvapvo. Bena ka usenda hule amba usenda Egypte, usenda Misri, usenda havi hule. Ile usendo zungu atumwana labda mwa mention, mwa diplôme. Bo hila tuma adiva ntrongo zisa kamwe. Wasi mafundi eri naye hunu ria amina mbeka paro la wantsi djuwani. Na uwana ilimu. Tatu sima pvapvo rina pvapvo. Wowo pia wala waro wakondo soma i Egypte ho walo ho mnuka tu de Firauna pvalalala izinguo zila pvambiwa zo pvale. Waregea pvani. Na twabia za pewu. Pia risiwadjuwa. Ewa kana mwa ntrongo mkini labda waka mwa source mwendze. Oho be wani kamwe ntrongo zisa. Rambushwa na wantru wa urabuzi. Yini si mélanger parce que débat leo, yo débat mélangé. Kaisina ta sens. Wasiramini, rikubaleo zijuhudi za Al-Imam Azali. Malgré tout amba ne, katsudjuwa kamba ne, ake 100% ya wantru wahe, be lazima pvakiwana baviri, mana kashindi wadjuwa pia. Be risamini amba ne waye ana imani no intsi. Pvani lago pvani, pvani tsa pari, pari tsilu la pvapvo. Yo robendi ya tulwa honda ta moya. Djena kuya tadago ni watsona yandisa sima pvapvo hwenda Mtsamudu. Sika nivo pia sifanyiwa, ntrongo sifanyiwa, tracement za pvapvo kama. Zo ntrongo marde zo, dezi tsaha wasi Komori hunu. Pvwe kamba sika risina ntrongo nyengi. Wana ntrongo halo, wana ntrongo watiti, watiti halo, wahuru pvungudze zi problème. Beke sika amba tsushinda ritowe zi problème pia. Problème za tulo nazo hunu. Ritsaha mwana Mkomori, ayihima asubuhi, avinge mkoba, avinge saki, hwenda hazini. Soit bironi, soit sur le chantier. Nazo kara mkata Mwezi Mngu twama. Wasi mrono pvanu. Ralawa raka Farantsa, ralishe Farantsa waka hamuda. Raja pvanu. Karaja na ntrongo zangina pvanu. Risikitiha nazo ziparao wadjema zatru na wananyatru ya maesha madziro walo nayo. Yo nde mana raja hunu rakutsa, ritsaho ridje créer emploi. Na mi nilo na twama na uaminifu, twama ngema ha Mwezi Mngu, amba zihazi zo, ritsovolwa zo, riwarenge wananyatru, rifanye hazi nao, ripare nao wapare, insha Allah Taala. Nisiregea tsena Place de la République, nimwambie namba ne, fanya bêtise. Mtsongo, mfanya combine hata mwende mtrie wantru dans la merde Ngazidja, wandra tihi djanaiza. Parce que Al-Imam Badameso atsoka président wa Union des Comores. He wanyu. Kila siku mwahima, msifa mabashari, mhedjusiza montsi. Wantru walofanya ntrongo ile pvo wamfanya belu pvale. Risambila mba wasele pvale madza wasikwa na shifafa. Wandisa ukohowa. Wala kaka na kaka wade. Wanyu msifanya ntrongo mwono zo mwasifanya Marseille. Harimwa esifitako, amba wantru wo wengine hao watrilwa, pvani, wengine wadziwa Ndzuwani, Komori pvani Ngazidja. Mana pvale kapvaka Mndzuwani. Harimwa manif ile. Waili au wararu. Na waili wararu wao, kapvasi Mndzuwani. Harimwa hikima ya Mndzuwani, atsondo lamba sunduti ya djanaza pvale. Ile wanyu wa Ngazidja nde mwaitiha. Kamshiri para mtru wa Shimwali, no. Wasi Mwali wasolonga twamba singeri pvanu. Ndzuwani hunu, enda, wasi ritamwa shite kutu. Wanyu nde mtsao nyengi. Basi pvo mtsao nyengi, mtsofa wengi. Mwenye utowe fikira ile, na siri jua mba fikira ile nde Farantsa hushuka Ngazidja. Tsi ale pia wantru watsomjua. Na wo wale kamwatiha djanaza ile, rina confirmation amba pvanu wandisa hukohowa. Wala kapvasi grippe. Hunu kapvasi grippe. Msifanya ntrongo, mwende tria wantru dans la merde. Msifanya ntrongo, wantru wende wahizidi humshiriki Mungu. Yo nde yanyu. Madaula mavajani, yo nde yanyu jitihadi mwenda nayo. Maître Mshinasi uregea, o mwana wa shibavuni hatru hunu siwani hunu. Tsikatsuambia suku, amba ulisho ugodjopa. Ujua paro wanyawe Takfini, na Sunuhagi, na Mustadrani, na Dhulkamali, rentazi, mrentazi. Be arutsa kamwa udo ujo pare urenge uli mnadzi na mahuri. Uli mnadzi na mahuri. Ujo para nyaho Farantsa hoho. Msila eresa tuta manyenye mfinyidzia. Be hukamba mpare yezi, mwivinge mlao Farantsa mvinge yezi mdje ne pvani. Mdje mrongoa amba Macron arambe amba wasi nde ridjao uka wafalme pvani. Bwi barara. Yo namwitowe harimwa ezi ankili zanyu. Na harimwa ezi fikira zanyu, namwitowe ntrongo yo. Pvanu mwasikwa pvani, yaani mwamisiwa na mringo. Na mtru amiswa harimwa mringo, yabaki pvawere mwazibonkwa. Al-Imam Azali Assoumani, Wasi karilihulisha hu mbele ya Mungu, mbele ya dua. Mwenyezi Mungu ahupve de hikima, ahupve ne zinguvu, ahupve na maesha, ne zifikira ikamba dua zikabili. Mwenyezi Mungu ahupve ushindzi uhaswili nazo. Riselewa zifikira zaho. Riselewa zifikira zaho al-Imam. Yo de mana ikao amba ne, ta pvani na kentsi pvani, tsanga ntsima pvani. Nensuho mbele ya Mungu, Mwenyezi Mungu ahupve ishindzi. Urume yezi yo, ufaume wa Union d'Afrique, urume ha salama salimina, na mola vavo, ripare na maferesho mema, insha Allahu Taala. Al-Imamu sufereshea, sufereshea wami binafsi, Monsieur Zita Saindu nyangu sima, mtsanga ntsima. Pvanu tsa mtsanga ntsima kwezi, al-Rais. Na pvanu ulio sinona. Na zihishima zangu zo, na zihuwaswilie ha mo wa rahara na iman na adab. Wa mnyangu hale, wa muvulishe zifikira zaho. Wala tsapara mfransa arabia. Be imaha nilo nayo. Ne ziyezi zapvira. Yo tsi mpaka nende na bweshiyo, karisi bwashiyo, karisi bwa satel habari. Zintrongo zo zidjivenua. Kila mndru aelewa, wakati aelewe yo problème ya mayo de yahe fikira. Mana, rambilwa amba ne, rikana mwananya pvanu almarhum Abdu Shuhudi, arambiya arensu, kiara mamba na mudjinsi mwambiya ntrongo, wananyangu. Ankili tsi madji. Ya Abdu Shuhudi arambiya, ankili tsi madji. Madji yo shuka tu, mara de bahari, yo pvanda baharini. Mara de mro tsu, wa vule mro, madji yo shuka tu. Ankili tsi madji, wahibule robinet ya shuka wu. Ankili kila mndru atulwa mwana nukutwa wahe. Harimwa ishitswa shahe. Wa kilo, wa nusu kilo, wa robo kilo. Wao kartu ya raka sawa. Idi mana Abdu Shuhudi aramba, ankili tsi madji. Madji, ndo tso mvinga usiyo, ndo amidza harimwa robinet, ubule uije ndo atsomowe. Ankili tsi dala. Kila mndru atulwa mwana ntrongo wahe. Uviri ye zipva nyengi. Zipviri, ritsu ya rongowe, amba zipviri ha ujinga, na ya wakati, na zinamna, yo de ya maesha, parce que karaka rabali hankili, na sitsa rumia ezi, vavo rizi rumia ha ujinga. Be leo, ra in 2023, ntrongo zibadiliha. Ntrongo zibadiliha. Karitsena hule rako tshedzi, rako wantru kwedza zikole. Ntrongo zibadiliha, usidjipara utriya mwana nkanzu, utriya mwana kofia, mrahafu, kendzaho, usterehi. Idi ya maesha. Idi wakati. Basi, ideba leo, wananyangu, rikale na radhiribu rayana be, zo de razona, wananyatru walo Paris, wazifanya, Mwenyezi Mungu akotsaha, aronese, wantru wao, zisura zao. Donc, leo, aronesao. Nasi riwaono, na ribuwe matso, ruone wantru wao. Mana wantru wao, wale Mwezi Mungu avinga sharangisi zao. Ili wake harimwa matso yatru. Risende baki ratolwa hadisi amba dedeni. Wantru wao wadjirenge na mafoto, wahime pvanu pvamoja. Pvwadifu, tsi lo rongola ri fahari. La ilaha illallah. Fahari. Wayandisa sharabu apvasa pvani, umkia aingia harimwa shizungu, atsanganyisa kamwe aingia shingazidja. Na pvapvo idjikaza amba ude mtru alo husoma tafu sana mavira. Basi fahari wo mtru ikamba ande hwanda fusude ya mavira tu, ajigia dzahe. Mana djela akavingi ka mavira, pvade harimwa pira mtru tu ya maji. Djela akavingi pira moja tu, wala tsu amba, hati ya shinu harimwa pira. Be anda agada ho ya fusu. Arigia pva ya sidi hidza tu. Arigeli mwarivingi ari hundza rone. Wadjema zaho wangiela. Basi, mze watru Mamadou Al-Swalihi, ndalo rarongoa amba ne, wasi wanadamu wasitifi. Mana fi yo huwa na hungedziha nguvu. Izidi mahana izidi na nguvu. Be mze watru Mamadou, upvwa mwaha swafi. Yaani utsonyesa amba wo tsi uwa de tsi ndo pveleao. Be pvalo wakotsaho tao djo wapare wanyawe. Mwezi Mungu ako, ndezo nazirongoa nyumeni, pvala amba Mwezi Mungu ako, asumvenwa ni swafi. Yaani mdje mparane mkishuhunku. Ile msiritawe izi image zanyu. Rahimona ni pvandru rimdjuweni, amba nyi nde maadui ye Komori. Be mna haki mwengi mwagila tse mana kesi lazimu mwenshi Komori wanyu. Mana mwahiwana Azali asifanya na mwapare, na ntoki kamba kamba tsina mwaifanya. Asifanya mwa mwenge, ana risaidiana mwa maji, zo ntrongo kamba wanyu, kamba tsina mwazifanya basi wanyu, mukipara mba ne borwa mwagila tse baharini. Oho mwaja, mja pvahanu fete oho. Mana, imaha mlo nayo, yo tsi maha ya uja Farantsa. Maha mlo nayo, ile nde maha ikamba mreka Farantsa, bwe duburia aja harimwa mwaji wa hunu. Aja renge mwana swiha. Mana wasi Mwezi Mungu aripva zi siwa zini. Raha harimwa klima ngema. Simbudjana mampavu mwangalie. So na i hawa yo hali ilo wao. Imiri hali ilo very. Yo hawa ngema. Na pvanu ndo pvanu wamtsa harimwa ibahari kawiju elewa. Masterehi. Donc, watukufu, mudjitrompe wanyu mulo madaula ya mavajani. Franchement, Mwezi Mungu amtowani, amvenwani. Ide mana nikana hewamba na nyongo amba ye narike makini. Be hulima munda tsi siku moja. Utsenga, ujo ulime, uveye, utabu, ujo ulimie tsena, ta zaola zikiri, yo urenga wakati. Al-Imamu karisilisha hufereshea. Na sisi amina amba huregeya ho Komori hunu, sirivingia bahati ya hazi. Shwebule hazi. Rifanye. Ile mwana mkomori hema asubuhi, wanu wala hasoma waja pvanu, tsi mpaka amba wapare ile wanda isoma mana kaipvo Komori ngatiti. Za entreprise zibulwa, zifanye hazi. Tahima asubuhi, asendze hazini. Zo nde ritsahao, na iyo nde bahati ruhumiliyao, Mwezi Mungu amba tamorigia Komori hunu, ne kamba ne upara zi marché, upara antsi, maislamu, au wantru wa imani, wahambia imamu, renga mwana ndrongo tsuwani, wasiri ya tujo, rijo tsanga udeini. Mana Komori tsi ndibwavu. Pvanu nde pvanu ikamba ne wasi, ritsushinda risaidiwa. Pvo zirono croisière ingia Moroni. Be kapara ja Ndzuwani be tsoja. Pvale ule mwando wa ntrongo. Wasi risamini, ule mwando wa ntrongo. Watukufu, nisifikira amba na ikaritsa hari la gwera, tsola gwanto kungia ushe. Ye, takuja tu, rimuna handzeni, na suvereshe ntosa za heri zatru, rumvereshe zo a rais watru, président de l'Union d'Afrique. Mhono mwema, na siku njema leo ya miraji, rumvereshe miraji njema, rimwambie amba ne, rimfereshea, rudi rijifereshea wasi wa Komori, na mkomori kamba kajifereshea, hazini ngamba zindzari para, yahe ufaume mlibwavu wahe Afrika, yo problème yahe, watsu nda azungu ya, nda azungu ishingo, atsu yashuke bahari nda no shingo, mana yo tashata kamba na shungulia de shamheya, be wasi ramini, karisilisha huvoshia marahaba na hujifereshea. Karisilisha huvoshia marahaba na hujifereshea. Ritsoka na mpango mahususu. Ritsoka na mpango mahususu pvani, be risipvitse mieraji, renyese mpapvi, wana taabu, wana ntrongo, wahigiro harumwa libavu la Tunis Swani. Kabala wa sécurité, rahatsi djitamu kama ngavu. Ena katsirongoa sécurité, wo ndo warishangiriyo hunu, wala, wantru wakala, walazimu wani, warivirilie, inde gendarmerie, inde la police, inde commune, inde préfet, inde maire. Ritsoja harumwa ripvitse mieraji pvani, ritsoja rilague mpapvi, tarone zihalati zigiro harumwa libavu, mana libavu latru linu hunu, pvwa taabu ndziro, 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 zahusu i sécurité yatru, pvapvo, ritsoja rizilague, na pvapvo ntsiprofite kamba wanu wambe, wantru wao, mana mkini labda wasidjijua, amba ritsorongodzana, ritsoambiliana, mana Al-Imamu Azali Athumani arongoa, rongoa ezikiriwo, nazo kasikiri, upande uwo mna hilala musindziha. Hayivo anbaisha bahashu. Yani tsitorea, mndru ikao amba ana atsaha anivitiye mahakama yahe ya shu dhuluma. Pvapvo iyo nde mana ikamba mengoni zitrongo ikamba wamumbendza Al-Imamu Azali Athumani, ndepvo aripva nafasi yo, rongoe mwa mpapvi wa hila mfanya, pvo djeri mwatake zo kamba kasizifanya. Zaka lazimu asifanya kasifanya. Yo tsa fier ne ntrongo nirongoao. Pvapvo, libavu latru, pvwana ntrongo, wandao swafi upvande. Be karisijua amba ne, wantru wafanya zitrongo zo, wande deni, inde la police, inde gendarmerie, mana ntrini wafanya ntrongo mardezini. Kawasoma ihazi, kawasina imaarifa, ne wadja volwa ihazi no waifanye, lazima pvapvatsuka difficulté. Ritsotia ntrongo iyo ritsotia harumwa upatsu, baada meso, inshallah. Watukufu wa Komori, mada hala rijuao amba leo, rana zitumu, ye siku ya mieraji, wantru feti mdjini ho. Feti mdjini ho, wantru rongoa amba kapvatsi nyama ya mieraji, kapvatsi nyama ya mieraji, nyama yo ka nyama tu. Welewa? Be msirambe amba ne risile mieraji mana ntrini. Tasarika amba hanyu mwasoma, tsi nde hanya wasoma, pvao. Namurilishe, rile zinyama. Tsila mdjini ho hushuka hunu. Tsivirila mairie na konga liste, tsipara amba pvutsindzwa nyombe 110, sima pvanu. 110. Wo mndru akotsunga mwa nyombe wahe, wakodjilinda tu asika, pari siku marde leo. Ile mana ikamba ne, na mlisho kamba, "Nyama ya mieraji, nyama ya mieraji, kailiwa, kailiwa, madende kali nyama." Wangi mabaniani. Ba nyombe zo tsiviri, tsende tsone liste, tsipara harumwa 150 nyombe zo. Zitsindzwa pvao. Wantru wasizila. Mana siku ya leo wantru ula nyama nyindji. Wantru udjivwa djo raha. Mndru mmoja ushindo urenga kilo 50 za nyama akanazo dagoni hahe. Apvao wadzani wahe ya tamania. Ina affaire ya question ya furaha na mfalme watru, shumbe tukufu sha Mwenyezi Mungu Muhammadin swallallahu alaihi wasallama. Pvao wasi risiangadza na waye, yani, risimwangadzisa, risimwangadziya, risisifu zintrongo zahe, mana waye nde mjuzi, waye nde avola zintrongo. Aja ripvezo, pvao wanyawe. Mndru aramba rifanye hali namba risifanye, risifanya. Kana paka kasinwe nyama la, yo problème yahe. Mwezi Mungu atsombe zimpesa, na kaka sina zimpesa, walona, watso wapvanya we kasina, wandru wanunue zinyama zo wastere na wanao. Wakomori, narifereshiana, rudi rifereshiana, ne zinyama zini zaripara. Bo mndru atsorongoa amba yo zo mpare ya Azali, no. Mpare de Komori. Na kaza kaja, aparo de kaja riva, pvao de rimlaumu. Wal, ritsorongoa mardola karuma rumshtaki ya Mwezi Mungu, rumshtaki ya Mwezi Mungu. Wera kata mkalikali malo. Mana ule mndru mwendza akili. Asijua amba wantru wahe awapva izi poste zo, wo kawasi wantru wa kweli fete, pvao katsushinda aja lava, we katsuja lava yamini. Akitria dans la merde. Wera hakarongoa amba rimshtaki ya Mwezi Mungu. Mana, yahe hikima tsi nde iyo karongoa amba akili tsi madjibe. Waye atule mwa akili wahe, wa wakarongoa hawashtaki wa Mwezi Mungu, wakana za mwa akili, Awo ika pvane waka pressé, mana pvani shituru wa pvani zinde mwana turuturu nde ritsonga midzo na pvani tarikome. Mwana turuturu nde ritsonga midzo tarikome pvani. Yo nde mana ikamba ne, haho invité, ritsari invité ndrongo zo Al-Imam Azali. Enda mbio zaho taripare za entreprise pvani. Ripare zihazi ricréer. Rina bwe tsina, sina bwe dini mali ntupu. Ritsofanya djedje. Ritsofanya djedje. Pvo djana nami nsambila mba ipare yakofanyiwa Lingoni hoho. Mashinwa watihidhiya manyindji pvapvo. Hata pvapvo baadhwi ya wantru wa Mpomoni wanazo pvatsu za kilo zapara, msipara mramba na kilo 10 za diama. I diama ike si développewa. Wami tsishahidiya, zindru zo be mtsu amba zini kweli au ntrambo. Tsizono. Mawe yayo be wasi karisina ujuzi. Tafiti ndrongo zo tazidjuluhane. Amba kweli diama ya Ndzuwani pvani be nsambila mba ya pvapvo mana toujours pvwa hinye vua wana mawe wantru wasurondowa. Pvapvo mtukufu, salama na amani, neema, nde zarikabili, insha Allah Taala. Ripare zihazi, rifanye, nde narongowa sindi ndiya toujours harimwa zihazi. Mana pvwa walo ne za entreprise pvani be kasina hazi wafanya. Pvwa walo amba wo wahipara, wanazo be wahipara, washidjorenga mwananya wa mdru mubure. Yo tsi nde ritsaha suivi. Uvola projet, urenge wantru wangapvi hazini, uswali pvakisashe mwezi. Ye ndrongo lazimu idjuluhana. Zo piya suivi zo lazimu zidjuluhane. Be pvanu wandru wasudhulumiha pvanu. Wasudhulumiana pvanu. Usindo para uvola mwa projet wa 20 millions, basi utsahe kamba ari 15 millions, yo madze lala harimwa kesi ya hoho, banki hoho. Pvapvo i 5 millions, yo nde ya lazimu ani ifanye ndrongo zo piya ilipve ma manœuvre, ilipve yane ma ouvrier, ilipve zi dépenses piya pvapvo. Shile shindja pvapvo wasi karitso shinda rabarikishiha pvanu. Ritsamba mana kavolwa, avolwa marché, adjuwa mba ne, avolwa marché ya 20 millions. Alipvi wandru wa hazi, adjilipvi naye mshahara wa djau. Unelewa? Adjuwa mba ne, asipara wa shintsu mdjili ya shumba kia mfano na baki 5 millions, ibaki na harimwa ye konti mana risilinda na hazi zangina zisifanyiwa. Be, mdru asivola hazi ya 20 millions, udjale kamba i 15 iyo, yo ndiyo nka, mwisho kamna programme yaho. Udemande kamna magari ho Dubai, udemande siku ya pvili, entreprise ifu. Uwawa wananya, uwadhulumu wananya. Izo piya ratso, risimia mba pvuke suivi yo, ridjuwe nde avolwa hazi, na nde kasivolwa, na wavolwa arenge wantru wangapvi hazini, na asiwalipva na kisaje mwezi. Watukufu, pvao ndo pvanu nenda nahuzia ya makalima yangu, na sika wamba ne, suka raiparana pvapvo na pvapvo, raikumbushana, rahambiana zikiriwo, nazo kasikiri, mara leo rika kamwe harimwa sujet yo kamba ne pvao wamenye fudu wale rarongowa walo Paris hule, ikamba no wasama hoho. Wami tsi hali ntsodja hoho, ba mi tsitso kordo wanyu, wala tsitso mdungani, wala tsaparo mdungani, tsaparo kafikira moja nanyu. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.